ngarobe hami rak marlas ni roha sia tonga-tonga ni punguata sia punguan raja sia gia boru bere ibebere kota Batam di mana karorota sian hami hula-hula muna alani upasaha mara lamadoko kata tu kedua sektor alana king nunga sian titi maraku pami makatai songo kedua mu pami laido itu balasma rohata alani pinasaha ma tu kedua sektor ditabai pinaseha manon pasatami selama itu oleh natababe pinopar jadi martabata mama karejeki tujulannya yon di pasu-pasu ma selalu na kapinopar sang soni ma tu bere nami sandi do boru nami di son sudah menerima pemberkatan dari tengah-tengah gereja apa yang sudah disampaikan tadi sama pendeta itu nanti diingat untuk bagaimana keluarga ke depan. Jadi walau pesan dari tulang seada mahamu tu dulu tutoruan di nalau part mudu-mudu keluarga jahatok ma diluliti adorna keluarga muna. Jadi songon na dipatupani pungate to adong do songon adirti lasmar rahmuna majalo jala di batama masuk jala manabai pasal itabai panasya malate matutu nunga resmi hamu di jolon itu hatta marhiti pasu-pasu sian tuhata ima membentuk keluarga naik baru ima disi andi berename dohot boruname jadi untuk Andi dan keluarga kita tahu dalam perjalanan keluarga pasti ada rintangan dan tantangan. Tapi bagaimana kita untuk menghadapi rintangan dan tantangan tentu tidak bisa mengandalkan kekuatan sendiri. Yang pastinya begitu kita mengalami penderitaan, di situ juga Tuhan berada, memberikan kekuatan, melewati segala rintangan itu. Hendaknya keluarga ini menjadi dasar iman di tengah-tengah kekristenan. Seperti firman Tuhan dalam Mazmur 23, tetapi aku dan seisi rumahku hanya Allah lah yang kami sembah. Amin. Ima baik kamu dasar di tengah-tengah ni rumah tanggamu na. Di lain nami dohot iboto nami di son rodo hami ima sian punguan siagian boru bere na adong di kota Batamon. Ima di narap makalasson di pamasu-masuon ni ya anak komuna parumai muna ima bere nami dohot borunami atong lasmar hamuna majako kami yatongon say tuhatama na mga lehon gajang ni umur hahipasod dohot gudang ni rejeki di hamu penggeng saur matua mahamu tujulanon di pasu-pasu tuhata dang gajang be sidohonon nami songon anggara dasar sian punguata ima siap pusat adong do di pasahat anon ima marhite-hite ketua umum alani posma rohanami dang sadia na dipatupani punguata alai na parsidohot do makalason jalo hamu mai di bagasan las neroha so ni ma sahan ni hatanami pasahama tu ketua itu nakola kajang belo iya alusi hulolati inanguda inang ano mai ano alusi iro alus ado halu ko ma bato to lobo ado rati ti bato ko korbo nang sarma tu ma ibotok ko do lekku pageri paupu satu nomor nini satu nomor iya matutu diamu berekku roro ami tulang mereka gian di siala nang majalo pasu-pasu pardonga saribeod berekku sia joro ni tuhani marhide-hide na posona pangidon nami tulang rumah tangga nasya mah hobere di jolo ni Tuhan songoni nang ni jolo ni jolma matutu
Karangan ni sidulang ma hatubuan ni rengke-rengke. Horas mamu martulang songoni hamin nang marbe. Matututula. Bintang na rumiris, tuwabon na sa moro. Anak periris, boro benang toro. Matutu. Lomak masilid juang, lomak sori babuan. Tulia maberek kumangalak ka, tusi marapotan. Matututula. Saat solu, saat tuportean. Saat ulos nagajang, si torok rabu. Leleng maita mangolu, sauruk putu panggabean, sauruk tu parasan. Ilongan ituan.